Merhaba dostlar. Sizlere sağlıklı, şifalı, bol, bereketli, afiyetli günler diliyorum. Şifalı ve dualı bitkiler kanalımızda bitkilerin o güzel şifalı dünyasından ve güzel şifa dualarından, ayetlerinden güzel manevi reçeteleri sizlerle paylaşıyoruz, buluşturuyoruz. Bugün videomuzda inşallah astım ve nefes darlığı çekenlere, horlayanlara çok güzel bir manevi şifa reçetesi vereceğim değerli kardeşler. Ak günlük bitkisini duydunuz mu? Ak günlük. Ak günlük şifası. Diğer adı çam sakızı da derler bunu ak günlüğe. Koa hastaları, astım hastaları olanlar, hırıltılar, zırıltılar çekenler, horlayanlar, işte geceleri rahatsız olan kişiler. Bu çam sakızı yani ak günlük şifa reçetesini lütfen iyi dinleyin. Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Yorumlara da birer tane Ya Şafi, Ya Allah yazarsanız çok mutlu olurum. Anlatacağım formülü uygulayanlar, konuyla alakalı tecrübesi olanlar da paylaşırlarsa aklında soru işareti olanlar için fikir olmuş olur değerli kardeşler. Bu anlamda da vesile olmuş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi bu ak günlük dediğimiz, çam sakızı dediğimiz bundan 100-150 gram alıp havanda dövüp un gibi yapıp 1 kilogram da hakiki kestane balının içerisine koyacağız. Tabii ki hakiki kestane balı biraz pahalı ama artık şifa arıyorsak iyisini alacağız balın yani. Anladın mı? Öyle alelade içinde ne olduğu belli olmayan, anladın mı? Basmış adam glikozu, basmış işte bal bilmem nelerini o tadıyla verecek, kokusunu verecek, ıvır zıvır böyle ekstratları katmış. Ondan sonra diyor ki bu baldır. Ya sence o bal mıdır yani? Hanımın yaptığını. Ya o balsa o zaman öteki süzme çiçek balı dediğimiz, kestane balı dediğimiz, karakovan dediğimiz. Kardeşim o zaman bu ne yani? He? Cevap. Şimdi 100-150 gram ak günlük havanda dövülüyor. Un haline getirildikten sonra 1 kilogram kadar hakiki kestane balının içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bir şifa duası söyleyeceğim size. Ondan sonra şu duayı okuyun inşallah. Ayet-i kerimedir. 3 defa okumamız kafi olur. Şifa ayetidir. Bismillahirrahmanirrahim. Leyse leha min dunillahi kâşife. Elhamdülillahi ve selamun ala ibadillahillezî naslafe. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Vesselamu aleyye yevme vulittu ve yevme emutu ve yevme ub'ath. Selamun aleykum ketebe rabbukum ala nefsihir rahme. Selamun aleykum bima sabertum. Bu duaları arkadaşlar okuyun. Bir daha söyleyeyim mi duaları? Bismillahirrahmanirrahim. Leyse leha min dunillahi kâşife. Elhamdülillahillezî ve selamun ala ibadillahillezî naslafe. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Ve selamu aleyye yevme vulittu ve yevme emutu ve yevme ub'ath. Selamun aleykum ketebe rabbukum ala nefsihir rahme. Selamun aleykum bima sabertum. Dualarını okuyoruz arkadaşlar. Her akşam yatmadan önce bir kaşık yerseniz Allah'ın izniyle hırıltı, zırıltı bir şey kalmaz. Arkadaşlar. Şifalar diliyorum her birinize. Ak günlük, çam sakızı. Bunu arkadaşlar aksatmayın. Bunu atlamayın lütfen. Çok önemlidir bu. Şifalar olsun inşallah. Ak günlük dediğimiz, çam sakızı dediğimiz bunu aktarlarda bulabilirsiniz. Aktarlarda bulunur. 150 gram civarında havanda iyice eziyoruz. Normal süzme çiçek balı da olur ama kestane balına katarsan daha iyi olur söyleyeyim. İyi bal bulun yani. Sabahları aç karnına yersen astım, bronşit, koa, mide gibi yani mide hastalıkları gibi birçok rahatsızlıklara biiznillah şifa. Şeker hastaları da arkadaşlar sabahları aç karnına o toz haline getirdiği çam sakızı var diye bala katmadan. Adam şimdi şeker hastalığı varsa bal yemez. O da arkadaşlar sadece tozunu yutabilir. Bilginiz olsun.
Yine kullanmadan önce doktorunuza danışmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Bunu hatırlatmış olayım sizlere. Son dönemlerde oldukça popüler bir bitki haline geldi bu ak günlük bitkisi. Bu Latince adı da ben üniversitede okurken bitkiler fuarında görev almıştım tercüman olarak, İngilizce tercüman olarak. Latince adı Boswellia'dır. Boswellia. Boswellia serrata derler hatta ak günlüğe. Ülkemizin çeşitli bölgelerinde de yetiştiriciliği yapılıyor bu ak günlük bitkisinin. İnsan sağlığına muazzam faydaları var arkadaşlar. Ne işe yarar dediğinde, nasıl tüketilir dediğinde yani uzun uzun anlattık zaten ama ekleyebileceğim birkaç bilgi daha var. Kısaca ondan da bahsedeyim. Bu bosferlik asit kaynağıdır. Zengin bir bosferlik asittir. Vücudun farklı yerlerinde farklı şekillerde faydaları var. Mesela akciğer rahatsızlıklarının faydaları var. Pek çok kanser türünde tedaviye destek amaçlı kullanılıyor arkadaşlar. İçinde anti-enflamatuar etkisi var. Bu etki sayesinde vücutta oluşan iltihabı, ödemi atmaya müthiş derecede yardımcı oluyor. Akgünlük sakızını dostlar gün içinde birkaç defa ağzında emerek çıkan acı suyu yutarsanız ve bu işleme 15 gün kadar devam ederseniz vücudunuzda oluşan ödemin kısa sürede yok olduğunu görebilirsiniz. Çocuklara mesela özellikle kuru üzümle beraber falan verirseniz muazzam bir zihin açıklığı, açıcı özelliği, ondan sonra unutkanlığın önüne geçmesi gibi özelliği olan bir bitkidir. Akgünlük sakızının psikosomatik rahatsızlıklar üzerinde de oldukça faydalı olduğu uzmanlar tarafından aktarılıyor, bilgilendiriliyor. Stresle mücadele ediyor, anksiyete problemlerinin giderilmesine yardımcı oluyor ve antidepresan özellik gösterdiği için depresyon tedavisinde de ciddi manada etkileri var. Mesela kişiyi sakinleştirir. Kekikle karıştırılıp çiğnenirse psikolojik sebeplerle dil tutulması yaşayan kişilere kısa sürede etki gösterir. Mesela ses kısıklığı için sıkça bize tercih ederiz. Akgünlük sakızını çiğnenerek, işte tütsüsü yapılarak, ne bileyim böyle havuçla filan karıştırılarak tüketildiğinde ses kısıklığını kısa sürede giderir. Bilginiz olsun. Kanserle mücadelede önemli bir yeri vardır akgünlük bitkisinin. Yine değerli kardeşler bu aynı bitkinin bağışıklık sistemini güçlendirdiği aktarılıyor ve cilt sağlığını koruyan bir özelliği olduğu da yine aktarılan bilgiler arasında. Solunum yolu enfeksiyonlarını gideriyor. Sinüs kanallarının meydana gelen enfeksiyonları onarıyor. Soğuk algınlığı, grip gibi rahatsızlıkların sebep olduğu öksürük ve boğaz ağrısı semptomlarını hızlı bir şekilde gideriyor. Yapılan çalışmalar astım ve alerjik rinit semptomlarını azaltmaya yardımcı olduğunu da göstermiştir diyelim. Sizlere hayırlı, şifalı, güzel günler dileyelim. Allah'a emanet olun.